Kardom Karbiang long raduan pini nilin benamel so video aphan masap por ening tu aprangsi arlo klembom song pho tumaphan nilihin bename kardom pajiriglo lapend alang litum phant ithithini betame nilihin pentame kachorju kangtung lapend ning eklong lam ka chathandun kamtung la thithini pensi nil so video bang pajudi kokje ke chengsi bang ke lahen lo ilitum karbiang long arad kar i mate karbiang long arad kemang Ratchari asong pen chenglok social organization pen chenglok student organization pen chenglok sitame ilitum kemang kang tuinai labangke ilitum articles 244A hin lopu nang litum kadu kobi anta chinilo lasi non ke wangjia por hut non het jong ilitum asam chief minister pen pangdak ponlo je song pho risim kang tang ke ot tum alang litum prabjin pen karbiang long phan lam don ke chetok je phan at tarik at arni pangdak po posi itu social media mate news mate kapreka source media platform pen arji pon long lo labangso alam don ke doji labang ke hin pen lang lo plon tangte ining arong mimi sitame song pho risim kiot risim kang tang kiot asong iltum karbiang long pen alang litum akemang aning arlo che sek pon lok lake 244A bang ke dulogus ni litum ning the pon lo poi hits tame non landon che tok te ko bang ke ilitum karbiang long arad atum aphan social organization aphan student organization aphan tame alang litum hin pen kupia sia kemang long ke tok dun jima kupia sia alang litum demand charter ma labang ke litum rad aphan non mat hinang pachini pon pe da son sil dum thek pon long lo lasi government hin mate intelligence tuma hin pen bangke social media long puno news along puno paklang pon lo je kupipi alam si kecetok jima kupipi si ada ga draft along ke doma labang gel tum hana paklang pon lo la sehla dak social media mati news long ke klang source penateng pulo tangte labang ke ilitum aphan articles 244A alam hadak have lapen ke doji galisi ilitum aphan ke long tang non ilitum chari bom ibom asik schedule labang so ajak kong bang kapa bob je phan mang se ladake ithithini lam samilin thek pon long lo lasi niltum ning chetheo nang litum ningkan krip ho ningkan ingkoi rada phan nang ka song pi nang litum ma hem nang litum ma read nang litum ma donarap nang litum chibikok stame nang litum la karbia khei phan nang ka song pi pu pensi nang litum la ningkan koi ningkan krip hota menang tum habit haram dolo piniarni labangso alam don ka chetok hod bangke nang litum akemang alam yang sinang litum chitini pondet pulo tangte labangke ke wangji lang apor hod bangke nang litum phan karbiarat mate inglong sorat tuman bangke ablem nang ki pithe dungji busin litum mathapon athe nilitum matha nang litum matame nang litum alam don long articles 244A mate state within state alam ke jongpon wek si kang tungbu mang chini pon sitame government na tumyong sa aning hang he pulo tangte nang litum ke dam tang ahut ilitum karbiang long assembly election aprang
Amit Shah ke bang hudason nang litum hadak ci tong dun dedet la puluson nang litum iklem ji aja kong dolang jong si nang litum la bang so yong sinang tum cepa jok dunun liputang te niltum rat tum kamat haki sung bangala henlo ilitum ke dotang asik shidul ilitum ke dotang kacari boma council long jakong la bang so jakong bang nang litum pabob kang tudat nang bang sin litum kamata lasi nang litum han isi thedung kacunong rigila henlo karbiang long rat la pening long so rat doan nang litum han isi kacunong rig thedung gila henlo ilitum ke mang alam yong si ave liputang te halaso accord bang mate halaso agreement bang halaso contract bang nang litum ci side dun de dedra nang litum rat tum long wangot rat tum nang litum han na thedung pen nang litum han jakong nang pidun ji phan labang ci sigding sido lasi nilitum puang tung bang lahen lo ilitum karbiang long phan lamdon ka cetok angkung hini dam lo MOS ta ingkung sidam lo MOS ka cetok manda ilitum thang ki chun ta ilitum thekpon long leder lo MOU da ilitum ci sign lo MOU ci sign ta ilitum ki chun bang ci thek long leder lo lasi non labang so lamdon long bang yong si ilitum ko kapap ludun thup ludang te labang ke ilitum ki bang ji lang pot bang ke pheri mi khang jang bo usin ilitum mathapon lasi nilitum hin penang tuman ka chunung ri la hen lo ilitum phan na ki pitang ja kong bang ke chapang bokang nang ne ilitum kang tui nai mate kang dai nai yong si ci ot thip ji ludang te articles 244A bang ke ilitum chok pon long vek nang ji pusi nang litum mang pon nang po pusi ning the pon lo silan sini lam jai ton ko lo kardom